Tripura hasteo hapaimani lama buhugono manjakha crore crore rang monokni kephek manwi S cough syrup, romjakha khoroknwi. Patimung January 7 salmario. Tripura hasteno kephek kwrwi Tripura samnani o naharmungo kaham wngkharwi mankha Sales Tax Department tei Police. Kwtal jorani kaida raida swnamwi samungo phwnangwi phatar hasteni Tripura hasteo tubujakmani kwbangma rang morokni kephek manwi S cough syrup. Phiyaba yogwi manliya manjakha Tripura hasteni lama bukhugo hapaimani lama bukhugono. O patimungo 1 crore 46 lakh rang morokni kephek manwi cough syrup manjakha. Patimungo romjakha khoroknwi. Patimung patikha kwrak sal hor kuthumni jorao. Assam ha ari bakhogwi Tripura haste ha ari sopaima logi logino Churaibari Sales Tax Complex ni kaisa team mini lorry malkhung Tripura hasteo hapaima logi logino mokol kachumwi kasawi khibikha. Lorry malkhungni phataro swijak tongo ORS tei tissue paper twijak lorry malkhung hwnwi. Malkhung mothornaino nangkukmani swilai phunukdi hwnwi sama logi logino kaham khlaiwi phunugwi maya wngmani bai Sales Tax tang bedek tei police poito kha belkha. Logi logino malkhung horono kasawi khibikha. Yagulo taini phungo WB 57M 8596 numberni mini lorry malkhung naichothanio mankha bisingo kwbangma cough syrup. Logi logino o patimani koktwma Churaibari thanao koktwma horjakhe patima thaio phaisopaikha police. Yagulo phaisopaikha Uttor Hangkor Police Super Avinash tei Additional Police Super Komol Debbarma, sopaikha bwkhakse police tangphang Jayanta Kormokarni team phai sopaikha, phai sopaikha forensic team bo haino malkhung bisingo naicherwi mankha kwbangma cough syrup. Naichothanio jotoi 499 carton mankha, o carton ni bisingo 252 carton o S cough syrup tei 247 carton wngkha ORS. Manjakma S cough syrup ni bottle wngkha 12,600. Manjakma cough syrup rokni hatio rang morok kaono 1 crore 46 lakh hwnwi sakha Uttor Hangkor Police Super Avinash Rai. Khursathai kwlaio Assam tei Tripura Churaibari thana police ni mokolo haduli silchawi lorry malkhung mothornai ha ari lainani bagwi chaitokmani, phiyaba Tripura hasteo sopaimani logi logino lama bukhugono manjakha kwbangma cough syrup. O patimani yagulo police ni saktharmungno twibo amchaini lukurok kha phulaijak. O patimung bai kwrwngjak lorry malkhung mothornai Punjab Sheikh tei yakchu malkhung mothornai Bajit Sheikh no romkha. Borokni nok Poschim Bongoni Murshidabad o hwnwi sawi mankha. Police borokni sakao NDPS mamla phinkha tei o yaktwrwng khlaithani bo tei sab sabrok kwrwngjak tong borokno naicherani chengkha police. Kephek manwi yaktwrwng khlaithani bo Tripura hasteo bahai khlaiwi sokpaikha. Abono kasuthani bo police ni saktharmungno twi amchaini lukurok kha phulaijak tei o patimung bai kwrwngjak tei sabrok tong phainai salo aborokno butok kanani bagwibo police tabuk saktharjak hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. माननीय मुख्यमंत्री का जो नशा मुक्त त्रिपुरा का विजन है, उसके अंतर्गत नॉर्थ त्रिपुरा पुलिस और GST enforcement wing north Tripura ने मिलकर एक जॉइंट ऑपरेशन किया, जिसका हमें सीक्रेट इंफॉर्मेशन था और हमने यहाँ पे एक ट्रक पकड़ा है, जिसका नंबर है WB 57M 8596। इस ट्रक के अंदर हमने 12,600, जो कि 252 कार्टन्स के अंदर एस्कफ, codeine phosphate based एस्कफ पकड़ा है, जिसका बाजार मूल्य 1 करोड़ 26 लाख है। इसके साथ हमने दो लोग अरेस्ट किए हैं, जो भी पंजाब शेख ऑफ मुर्शिदाबाद, वेस्ट बंगाल और बसेद शेख ऑफ मुर्शिदाबाद, वेस्ट बंगाल है। अभी हम एनडीपीएस एक्ट में केस लेंगे और इसमें फर्दर इन्वेस्टिगेशन होगा और इसमें हम आगे forward and backward linkages भी निकालेंगे और पता करेंगे कि ये सामान कहाँ जा रहा है, जो कि prima facie information है कि ये कलकत्ता में लोड हुआ था और अगरतला जा रहा था। तो सारे investigation after NDPS case लेने के बाद होगा। Thank you. আপনি কি আপনার সন্তানের হেলথ নিয়ে চিন্তিত? আপনার সন্তানের প্রতিভা কি ঘরে আটকে আছে? তাহলে আর দেরি কেন? 14 বছরের অভিজ্ঞতা সম্পন্ন রাজ্যের একমাত্র বিশ্বস্ত প্রতিষ্ঠান step up western dance academy and fitness zone. বছরে পাঁচটি স্টেট লেভেল সহ ন্যাশনাল লেভেলের প্রোগ্রাম অর্গানাইজ করে। আরও একটি সুসংবাদ, নতুন সেশনে 2026-এ চলছে সম্পূর্ণ বিনামূল্যে ভর্তির সুযোগ আপ টু 10ই জানুয়ারি। তাহলে আর দেরি কেন? সুস্থ শরীর ও মনের বিকাশের জন্য আজই যোগাযোগ করুন step up western dance academy and fitness zone. ঠিকানা একে road, back side of IGM hospital, Agartala, Tripura. যোগাযোগের জন্য এই নম্বরটি 98560 93265। ভিজিট করুন www.stepupdance.in।